Buenas amigos mecánicos y no mecánicos. En esta ocasión les traigo cómo reparar la marcha de una Honda CR-V 2008. Aquí, como pueden ver, ya llevo avanzado la desarmada, quité el múltiple, el del aire, la batería, porque con la marcha solo va a salir por arriba. Aquí las mangueras del agua, del aire, y la marcha está por aquí atrás. Nada más es cuestión de mover este múltiple para un lado y se va a mirar la marcha. Déjenlo hago y volvemos. Por fin pude hacer múltiple para un lado. Aquí ya la atoré. Nada más moví la manguera del agua y aquí ya se ve el motor de arranque o marcha. La marcha pues solo lleva 2 tornillos para poderla quitar. Ahorita les muestro, a ver si se ven los tornillos porque aquí se ve muy oscuro. Vamos a ver por aquí, se ve mejor. Ahí se ve la marcha. Vamos a quitarla para ver qué problema tiene. Aquí ya estamos con los tornillos que les decía. Es uno y atrás acá hay otro. Son esos 2 tornillos y la marcha ya va a salir. Vamos a ocupar un dado 17 para la tuerca más grande y un 14 también. Solo esos 2 tornillos lleva la marcha. Yo ya la aflojé. Miren, ahorita les voy a mostrar que ya está medio floja, ya se mueve. Ahí más o menos se nota que ya se está moviendo. Este es el 17 y atrás es el 14. Aquí ya la tengo completamente quitada. Solo es que aflojar este, que es el que viene de la batería, y quitarle el de la señal, que viene más escondidillo. Esta es la tuerca, miren. Esta es 13. Estos son los 2 tornillos que les contaba. Este es el de atrás y es el 17. Quitamos este, que no se les pierda la rondanita para que aprieten bien. Y el conector de atrás. Creo que se va a estar complicado quitarlo con una mano. Déjenlo quito y volvemos con la marcha ya afuera. Solo faltaría eso. Vamos a hacer eso y volvemos. Ok, ya volvimos. Ahora les voy a enseñar cómo calar la marcha ya cuando está acá quitada, para ver más o menos qué es. Conecta los cables a la batería y pones uno de corriente aquí. Pero vamos a hacer puente con este, que es la señal, y tiene que funcionar, y la tierra va directamente a la marcha. Vamos a ponerle este cable. A ver si no se complica con la mano. Creo que sí se pudo. Sí, ahí va. Cable y el de corriente, como les había comentado. Vamos a conectarla. Ya la tengo conectada, miren, como decía, la tierra, la marcha, corriente y el puente que vamos a hacer con este cable para que funcione. Vamos a ver qué pasa al hacer el puente. Vamos seguros que no funcione. Como les dije, pues se quedó tirada esta camioneta. Miren, aquí les estoy haciendo y no funciona. Solo chispea un poco, pero no acciona. Hay un truco para cuando se queden tirados que pues a veces funciona. Se los voy a mostrar ahorita. Y es pegarle al solenoide con algo. A ver si ahorita funciona. Miren, lo voy a pegar. A ver si funciona, porque a veces se queda como pegado. Vamos a ver.
Miren, aquí ya funcionó la marcha. Ahí se ve que gira, pero pues va a seguir fallando. El solenoide ya se queda pegado. Vamos a cambiar el solenoide. Está muy fácil y volvemos. Como les decía, el solenoide vamos a cambiarlo y no se les olvide pegarle para ver si funciona. Y lo vamos a cambiar. Este nada más tiene 2 tornillos, está muy fácil de cambiar. Estas 2, bueno, más bien tuercas, las quitamos, lo hacemos para atrás y va a salir. Le quitamos el de corriente que va a los carbones. Y sería todo. Aquí van los carbones acá adentro. Ya si quieren darle mantenimiento completo, pues desarmamos esto y limpian todo. Es muy fácil. Miren, aquí ya le quité las tuercas, el solenoide nada más le hacen para atrás así y va a salir. Pero es cuestión de comprarlo, cambiárselo y va a funcionar la marcha. Les digo que si quieren hacerle mantenimiento a los carbones, revisarlos, solo quítenlo y sería todo. Como pueden ver, aquí ya instalé el solenoide nuevo. Ya tengo conectado, como les dije, igual tierra, corriente a la batería. Y vamos a ver cómo funciona. Sería eso, es una reparación rápida. Les digo que ya si les quieren hacer este mantenimiento, sería otra cosa. Miren, ahorita va a funcionar. Miren, ya funciona rápido. Sale y entra bien y ya no les va a fallar. Y esto sería todo. Ya solo faltaría instalar otra vez. Bueno, ahí vemos cómo sale rápido. Yo le di un poco de mantenimiento de una vez, la limpié. Los carbones estaban muy bien y quedó como nueva. Aquí ya casi tengo todo armado. Les pido perdón que se me olvidó grabar la armada, pero pues va igual. Nada más los 2 tornillos que les decía, la corriente y la señal de la marcha, y conectar todas las mangueras. Después de que hayan conectado todo, revisan todo para que no se les olvide ninguna manguerita, porque puede ser importante. Pues sería todo por esta ocasión. Espero que les haya servido. Denle like, suscríbanse para subir más videos. Pueden comentar qué es lo que les interesa para subirles. Y hasta luego.